Pelo lido versículo 11. Lidawaya suleni ha laringube. Harita ko huma lubaiti luagu amudan, huguya, lemeha mama bay huriyu, grigia masay nirutu hagubu. Hanya meha ha sayni wabanya o ha gasayni banya ugubu hun. Sayni le haduga ugariya. Ligeme hadang ligia, ibiti gili meha Kristu hun. Mama gidihu meha, lilana, linasyong Israel. Bau gudinha de humeha luay lidara do bungyo, hamalanigo luma furama se le labugien bay darado ligia. Lidawaya sule wadimreha lbugiri wadagi manule la digbay bungi waganagwa. Wadagi manule la digbay bungi waganagwa. Mama na yan he solur gulogu wadagi manule la digbay bungi haganagwa garinagu o haganagwa chumagnia o waronu o haganagwa migwasigo. La dimre nyele lbugiri wadag manule la digbay wabungi te tida ligilisi. Kamalumo ke la dimre nyele bay tuaba ligilisi. To mama bohani grige ha huriugo. La dimre hanya hong lbugiri meka igabri leida bay hosserenya huriugo furume auge. Según contexto culturality, uribati mehe harihine huriugo sun grige ha mama banya hadagetnya eni minebete mehage hon. Masami narutia habugri laubuiti. Kawarati barihi nilira hadaguan regulani Jesusu disiplugo. Idabri acciones le weihi bay hadugan lau harufudu meberasani hongrigia ha lidagetia amu rasa. Anyeregia sami narutia waya sulale tiabi bay bugaba wuri to Samaria nalu tamuria halumage Jesusu lud lidera gubautan. Ninga bala dimre hatulida bay Gabriele paravolikuti. Gibetian samina rutinyan. Lebu bay la dugni Jesus sulira la dugal komplekhu lani hereregu hudiugu hama mama banya huriugu. Sentinaringu boy nariniti la lira sunsuina go bay. Kamalumun le nabusir bay narufu do bun. Bay bay la rasgu ligia. Tida sunsandu buruto. Lumaga tida binadu darado. Melefa hama huriugu banya hama mama banya huriugu. Ini wibati harihinia. Lidani ugu Pablo, aba meme giligebuga igabri. Ugunye sansirahali, gamalumon mamalidaba igabri le hanari meguti. Tidani ugu ligili sito, ni hadimuri laring bay Pablo, lau mehe igabri le hasubudirua, kaisi ha mama kribanya logu hagubu. Lige mehe hasandira gubay huri ugu hongwa, kay grigia specialitia, kay grigia ha lanigu bungiu, eni kay grigia ha hagiere gubay wagu lichige bungiu li samina. Hapanta sani duhanyu. Pero panta le nirere murusu barugu ungo laganagwa. Eni mabuhidut. Sandi lira. Lida ladimre ha Pablo lubugiri lira. Hon, tila naligilisi Efesu, abalarengu hon, ibini mehe harihin wa kaisi ha, mamaku banya logo ugubu ni kata lira lian Pablo. Ibini harihini huitara, ibini hagu warunwa hun ha masay niruwa banya, hagibuge ha sayni wa banya lausun lira, sayni lira hamageti wugariya linya. Lu Israeli, lichige bungi sayni lira lubuga, tamakruwa bala hatulu wugariya, hostero wugariya, kaisi lani gubungio. Ini aba lede ulira kaisi sayni lani daradu lela digbay bungio luma Abraham. Aba lede kaisi alaga me hon hudiu gulula subdirunwa o hasubdirunwa lani gula bungio hagia. Pero kaisi suwandan. Ida lela fei dirunwa sifri tani lurudu. Aba wala gufanando mani kato la lurudu. Aba tebi luletra gaula ini aba tafaraha. Gwele ondura ga troblitiwa. Wagenda gunya. Ere saraguada giaringu tiang gawara laya laguma diha. Aba aguma di hati logu sagandi wayaso. Pero saraguada ge mafietiwa eni wibati warikini eneringa tuwa sientila lugundu terenhe la lurudu o wani constitución sientila itara lubalan. Mama musu duma de lewagana go baikesi ondurana. Gamalumon aha wahamuga ondaragwa hama wugiri ha aburidu baluburi lurudu to dangligia.
Luya gufuran daguda hamani won kalatani bay lurudu to sifri dabay haburudu non. Ay hamuga gawarati wagaguda hania lida geowen ni lunya wanyuru hama. Luma feidiru tubay la lurudu tani sifri. So ni ha trobuli bay. Wagana go kaisi grigya sumbri katele wadugbay busento luliabi lurudu baylan. Pero mama li lurudu bungyu. Leneheti Pablo hon mahushira humani duhanyu. Madihe da haman. Luay duguginyan lida nya dibula sidiheri lediga agamba dibula larin oguno sentila baigi nilira sentila baigi nile ofago mosula ginyen lediga no aba suri huye boago aba operacion boago togu boustero lulireba dibula bungyo anyago tarufu da telebideo niga algo entoni duhanyu go nigi humatia anyago waringu te mosula badiga nilira luga wara baila gaduna bania salbarunile o lulireba dibula bungyo mafinha rabatia migra guaga da bate bungwa hon luti wagdu wabo logo le tarengu velereru bungyu eni weihi suanda luwidi wabo woguon luwa luli dulida inaru nile la rufu du bay Jesu Kristo igira li Jesu Kristo inaru ni igira lau lererun eni igira lali lani sifiri eni igira lani sifiri lulalidi habadi walali da su inaru ni mabule dagu wa ma lubaiti ni duhenyu mabule dagwagda hamawa me amu habu semba nyalu wa finyeru amu inaruni habu semba nyalu waharu lu amu inaruni eni mama lu tinaru lereru bungiu mobura ba amu yanu le mama tidageti lereru bungiu eni ahe bobura tidage lereru bungiu laula gufaranda aniha la sifri ishiga leiti lani inaru ni lu gufuranda bubaila idalo batu wa subidiru nilira mosulida bairere guniluma Kristo sagweyu senti berederu kai se aba bebe o aba irahu lida fianin gibeto wada geni duhanyu hinanu gidiwa mawaina mudutiwa aba weredeu hinanu mesuanda lida fianin wagura ba suanda lugawara bilan laranseru aba laigini ashagu howeme nyenge lado wa yumunurugu idiro wogome wagi lugawara bila wagunchune egini sianti itera lubala suanda mosuge ba frindero ige babu gwarugu mos bargduni bidani lubicha gubungua luniha hábitos virile o disciplina espiritualis lanina bafurie idun lida furmeti lugaru baliru no lereru bungio sagu veio lige sagandi baikate marara mula bondaru hama bibriku rugwa ba bungo luba dugni wadagmanu le basandiru baitida banigi lige la labusa rubai bungio lu badugun falaba ileweidi han Kristu wara go hama basaya glego hama babutiku igira gwaga da babungo lu gawara baila balidi honua lida meme ba ondra ba lida grupu lani na tarufu da hono lereru bungio discipulao aran seru ba lu aluadig mariabureme sua fienti luti lida balale laria gualungua luti ni habala limapa ka fienti lida libagay lugundu hafula subudiruno lereru bungio hafularara mubuidu tida lereru bungio hafugufuran dalanu buidu kala lereru bobungio mayedu o wamamaga libiama tukia egini bolani sifri Tauba lereru bungio bawiwa goga de bani sifri lauba linyuaru bungio lawiwa go wani sifri ni duhenyunu sin linyuaru bungio ma sin linyuaru abureme uati bagari luwani sifri so ni halbaiti frumeti kate la rufudu bay Pablo horingina mabere seguba lau mak lira lugundu mama lumageti bungi mama lumaku Kristo lumageti bungi pero hon hudiugo mama hun hugeli ligili si Kristo hada getia ha mama banya huriugo o gentilesi versículo 1 ahi guento que lida nyandi hulubay aba luma Kristo Jesus huguye mehale disse bailoi bungi guento yarafa di hulun laulome Kristo lagu igwagu diente ugile di mureitoni duhenyo liriwa maubugatia lerenhe tebuga won sun halida banya sun la halida hanya banya Kristo ualila uwenya gurabay mowe digyanyala well mama tenerenge matu bodo la gafe la igi furme gore guada gya le nabu seru bay naringon sun la lelida halibay Kristo mabafu hali oweni luagon enya babarihi ni oweni kama aganyeruni nya la reng bay Pablo nun aganyiruni oweni lida Kristo lian Pablo. Kristo ni bagay be enyaha no lida Kristo aganyiruni liranon. Tida frumetu legara da hon Corinto la capítulo 15. Adimre hati sarago lago cielo. Enya balida ekati le lareng be Pablo le nigban na samina hasu andan. Lebugiri lagumuho la garabali le nagu be ya lige frumete garabali le nawagu be ligi buge bungi yagita cielo.
Lige la rengo be Paulo. Lugundu ahawanege uwa lida ugu bule mini la awaha ila lida linyuaru bungiu. Uweri guni lu abure me. Idu yinu mama satarengu ilereru bungiu nu ahanala owe olda la naribigu yaba la nidi ligibigu abure me. Aha lige terengu be sandu burutu nun. Niha onwe bu emenigi nile gamma lubay afianti. La durangu luma labure me yarafa madisse. Loburu ni labure me yarafa madisse. Leibugu luma labure me. Uhabu. Logo uhabu. Ragunyu loige. Lohabu. Ebu mutiluende. Kalebu belira. La diga lida hadiwala Kristu Jesusu. Mama adiwa lisanigu o liranhu binadu ibagay. Mama adiwa lanigu binadu estilu lanina imiwani. Lanigu hadiwa Kristu. Lubafu wali Kristu nadagimay wada. Barula adiwa Kristu lida arandaruni. La diga. Adiga lanya huriu hamama banya huriu lu aba meme hama nechani. Anilida lugu bugwanargu gringo lumuti gaga nigo lemeha afanira gubalinya. Eiha bumuti? Lige mama lilubay mosu wariegu wongu wa kaisi hudiu go kaisi hentilesi. Mosu gufunanda wamani abalalishu gu Kristu lida furmeti lugaru aba afinyani. Niha kate ile lubay warihi belaibi nilida kapitulu gadiru. Aba abadisei. Aba ugu shili. Aba igaburi lani na salbaruni hon sungubay. Huri yugu hamayebe. Ama hamayebe hudi yugu. Karin ogubay ya. Iduhenyu. Ondara gwagdaladu wala Kristu lida aba. Barihali la Kristu uwarani. Tuliligili sin. Uwarani la lichubay Kristu. Tuliligili sin. Nihai lerengubay Pablo tida ligarada hon galasiana. Gwento. Masubudiru wadiwa ahe wuguri wabay o wuri wabay linya. Masubudiru wadibu ahe hudiu bubay lumu mama ba hudiu. Ugunye igabri labu wasubudirago wongu wala diga aba meme la wani identidad. Ida Cristo Jesus. Cristo Jesus wani bay identidad. Enirula lilani sifiri kaisi tampu lani la lagante bungilu wasubudiru wabalan kaisi lirahanyu bungiu kaisi lani gu bungiu kaisi ha resibi hamali be laganle eni halubanya Hodi bala lumo Kristu damen timirunu afidu lubage liabi Kristu o haruga dubala luma Kristu ahi mowe gubadi wa lubay lubage me liabi Kristu. Niha emenigi nile wakubela dimreha Kristu. Niha le tarufu dubayanu to la liligli sibo abureme gibetian latida anyere hanya garinagu miguwa sigu shaini pesh indues warunu Yamanigo, merigen, sun rasa ubowago. Harasa huriugo, kaisi sun ha hibiri rasa, ha subudiru banya, kaisi amama banya huriugo gentilego. Ebere seguga kala li koloru bay rasa ligiani duhenyunu ligilisi. Adiga li Kristo aba ligilis, anitida ligilisi tura, anire aba orden. Eniniha legu faranda wabay. Senti la wariegu wongo kaimeha, wariegu wongo lubaramegiwa. Sun diferencia brile, lanina color, sun diferencia brile, lanina racismo, le me haube wariego wongo frume auge, aba wonwe lule ugunyeweyo. Ibinitia, subusi lanul da labina dimre hamani biriguaringa genun, anite hagia deregili tehon, pero aba wageli da Cristo. Ligebira nire lubay busiganu dola, idabri ligabri wa dimre hala diga madimre hadi wama kaisi lisani gubungiu ena nire astabri kaisi alidi hatiyan o asaya hatiyan. Awangu adimre ha hongrige labai gabri le despectivuti eni mama yebe mosso. Lutebe gufaranda wamani sifri le lishubay Kristu wadan. Sifri le uwarani, igabri lani na ibagari le uwarani, marihu wali hakoloru grigia, marihu wali harasa grigia, marihu wali linyu hafrinde grigia, marihu walahi wuri lubay o wuguri lan, lugundu hilali Kristu hawagu sungu alwagu, eni darala li Kristu bena lusungu bayla hagia, lida banyala aban, gafaran banyala lida sung le atau halali bay Kristu, eni hawadig maridu balan lu Kristu, lida aban, uwara. Hinyura habayla luwerigu Kristu ligibogu boleni la subudiro gudu bala luwerigu Kristu lusu andani duhenyo ligibogu sago lebay hagana go neshanigo lunti wa subudiruno kaisi ligilis la diga uwarani ni hatumak bay ligilis lida frumieti siglo la diga haibugu afinyete lida uwarani gufuranda hamuti banghelio
gabafuti hapurishiha o hafurangwaguduni inarunile o hani predicación wanyambrilun. Gabafuti, dame hapurishiha salbati angrigia. Lida ligabu habagaidun, mene fanti hasubudirunwa, ame harengu grige anyangate lida getian uma. Ugunye logoti wasubudiruno la igabri lebay. Lugundu lebri wimbay mama in lani na sifri, lunti larihin walin sifri wada. Liga subudira gdubali wa kaisilani go Kristo. Ladiga frangu la wadagye le limbay, lani bungu espiritu. Barulado wa Kristo lido arandaruni linha, apostol Pablo. Ladiga diga lanya huriyu hama mama banyi huriyu, lu aba meme hama neshani. Ani lida lugubu guanargu, gringu wa lumuti gaga nigo ulemeha afana irago baliwa. Ari habo muti, kabati wagu babagari dagwagu da ileg gringu wa lali bay Kristo Jesus. Kaba wagu bishiga ibagari lu gaga nigo lu melefani lu muarani. Abaya sagandi prinsipio o anishigo. Idohen yun, wairigu timati tele waway. Anire ora, muara bay ni samina luma nibiri elbis. Danarengu muara bay la ni samina, fagwa amu bay la larihini pasaje tida galereru bungi lelo inarihini. Pero mama baniha lira fanira guawa. Sianti la nugni na lira lu nadisa du lo iniduhe, lumadugu wa bay la luadig maribungi uara. Pero ni haburi wa hempulu bay saragu wa yaso. La digamula ligabri li samina ni duhenoi, aba nabuseru na disedu luoi. Lubarage nidraguni, lubarage hamuga nalidi hebelahi lalidi hono lubay lemegerunin. O lubarage nasigiru arufu da insia habuni, a insia habuni lubay emegeru wabay. La digalida ibuguni le mosuga gura suwa ma wabawagwa. Uwarani eni uwarani. Lige ile o seminha, lichubay Kristo wagana goni duhanyu, lumerede wama kaisi mete yuhanya, o merede wama kaisi grige ha, haneime bay habidi edagu hongwa. Adigale gufaranda wama lilankala linari bay Kristo. Wawadiwa. Lu wobru ni alagan le, lu wasubidiruni kala la toha bay abureme, idaluba la mosula weibugu ni duhanyu, idaluba la ligabri wadugni kate. Eniluti wadugni tidage suwanige ni tau suwanige. Senti lauba la melefani. Senti vishugu lugaru lu wuribu o gaga ni go waganagwa. Mabara tilira lida lugubu Kristo. Yani lida bigra guagadu bungolu la gubribri saminole. Boseru nya wuriba. Pero litulu nya dibu mafia. Mishu tibu inebe seilu Kristo. Minyura habumuti Kristo. Eni bishugu imbanaga logu la rufu dahan Kristo. Mishiga bay banaga logu la rufu dahan Kristo. Lugundu ruti la rufu dahan Kristo ibagari. Dereti la rufu dahan. Ibage wayaso. Lugundu muwara guti lumabiri lebi samina bay oleni samina bay. Pero ibini hon, lani gu disiplu gudan tuguya dabele harengu lu lidere sa barufu dahan nabureme. Kaba sa awanday. Pero ni halona baglebe Jesusu. Giribuha saragu hadage ha maha rubanya lu inarunile. Ahibusen hubay hidi harigi hay balian Jesusu. Hon disiplu gularengay. Lumeme barikini nila buguya nila au senti wasaminaron. Inyu wama lu inarunile bay. Gebegi tile waway. Uwara nileleabi be Kristichiga. Senti weseri bidu kaisi lani igual Qaeda. Suanda atentar contra Arumani, atentar contra Uwarani, atentar contra Lubuidu y Gabriel eligru be Kristo Jesusu. Eni saragu hadage waduhenyu nida Kristo ni habri hafisu tebay. Atentar contra iseri lurudu o y Gabriel anine bagari. La igra lalbe Kristo Jesusu tulu eligili sin. Eni aba habunagu ilu lanina gaganigwa lumamuwarani waganagwa. Belum alido versículo 15 lo dice video. Gumugwa gda lumuti lurudu lau sumburi gumadi lani na lurudu ligia. Adigay na lanya huriyo hama mama banya huriyo lu abang banya la lida. Itera liya la digani arandaroni waganagwa. Aninga na alibuga. Kamini lubay lira aba arandaroni le ligamini la ligilisi. Ligilisi tugeto adigbo haugrige hafani ruwa banya la diga hafinero lagu Kristo Jesus. Eni tura hadagetu amya gwena rasa. Que la renguni adiga liaba hadage. Laulonwe Kristo lagu gurua. Aba lagumu chagwagidu ni wuribu lemeha hadan bay huriyo hama mama banya huriyo. Luende di murey mao. Agamba bay tiyo gumugwa wuribani. Maiga gida bay. Mishiga ba lugar lumelefani. Aba larandara gidunia biyangu bay luma bungyo. Mutile? Arandara gwagda lumutinya luadigmari Kristo grigia hamu wagwa.
pero arandara gwagda lumutiya gingen ibini lumabungyo. Ida liru al lugaru arandara gwagda lumutiya gel wadigmari Kristu grigya ibini luma naturaleza. Wow. Daligara da Pablo hon Romana, capítulo 11, luntaresi, adimre hati Pablo ibinila sunlega dunya wabay lamuri hanyala lumage bungi lugawara bela la salbarunwa. Ariha bumuti uwara ningen, ariha bumuti lugu daigi luwadigmari Kristu lida ubo. Ibini nad, ibini mua sandigwa tilungwa, logu salba walila la diga ledederoni Kristu lita ligibo guguruwa. Disedu, yimbuiti Kristu aba la purishani uganu laguti arandaruni dandu hun huguya hame hadise banya kay won wagia hame hayarafa banya adimre hena hawagu hamama banya huriu wagia le mama bay huriu dise to meha lui Kristu kawagu dise bay lui Kristu lumabungyu adigale me fento lame halogu lidara du bungyu rasa ha hagela nuwa diru banya bungyu hamala dara duha eni hamagie o hadagie lona ha bungyu asalba hati Jesu Kristu le wasalba ragule Lerengueti Pablo, wageme hale, yarafa bay, wagele subudi bay tubugiri luridu, wagele subusi bay lubugiri lidara du bungyo, wagele umbay ladimure ha bungyo, wagele umbay lishigo gumadi, ondera gwagda ladiwa. Laume ha subudi la sun kate lewon, hasta hugele bide bay nikata hun, ondera gwagda ladiwa lida aba. Ni hatuende bay ligilisi, gayarati wayarafa du lubungyo, lidage Kristu sun wagia. Dando huriu, kaisi amama banya huriu, lau lubafu, lani bungiu sifiri o lau lubafu sifiri sandu. Lela digba sifiri sandu muna da wabiti ni duhe nyulula subudira gwagidin wawangwa. Il Evangelio lani Juan. Lome capítulo 13 daga 17. Frende tua gibeti kate birgenge lubugiri li deve se bungiu sifiri sandu. Arengati Jesusu ligela lalagante bay bungiu won o lani bungiu framasei laigi lidi wabureme Jesu Kristu. Arengati la lidi habadi walambuga lido suinaruni la subudira gudubay la ibini le arufuda halali bay Kristu lagu igwa gudubay la won. So amali hati maestro alidi hati eni idera golumutua ibini lidani lerenguga luge la furie dubala uwara wama ligibuge bungiu lubungiu lugawara bay la gambu ni wabungio pero idera golumutu wagia acomodare wa furie dun kebuga narienguning ida frumiati aturi hanilu baragele idera golanu wa sifiri luwadeiru bay la dimure le megeru bay bungiu wa la gambu wa magia lanei melidasi sifiri sando ha so rulumuti bungiu lani sifiri lugawara bay la lagufliru wada ni hadaradule lida gebe wabure me Jesu Kristu lige mama duhlu bay teren chalinya lilena duhlu la ruiha kaisi sunha lani gubanya tilana duhlu luba bungiu hadage sun rasa hadage sun eshani tida Apocalipsis warihiba da melala chuluru ora lo laguaru bungiu hawagulani guabala ringu nyen da hondra gulani gubungiu nyen no hadagete sun rasa tribu nyen lo maneshani lo barihini to la liligili sibu abureme abaligili si to buimbo hau sun hawieri grigia hadage ame goina rasa bawago lige gaera lo bela sandira guafianti lungo lubia ida furme gorgu fulasulani ubole nyen lumuti lidin nyen gauligia abaligili si to ida bugawara la londaru pero lula sigiru aduga iluadig maribungi uhama anira basamina wa gulubugri ondaruni samina to lurgula wodi luwa gambu pero ondaruni minila lida geti wala aba meme ugubulige taringu bailereru bungi arandera guda ladu wala lida aba sula melefani sula gaga nigo sula uribani rede hali yaguta kasa waguni duhanyu la diga nire ilaba kate weri timati wawe la ruwe habungiu ondera gwagda lado abure melida aba meme samina luwa wadig maridu sungubwe luwarara magdani la ruwe habungiu ligibo gusaga ulebe senti wasaminaro wagela importante be wagela sudiniti mabe inyutili samina bungi bu senti bungi linyura gun liligili si suandan eni mosu naria gunungwa kaisi gafarante o kaisi liligili si bungiu da uwana saiba eni anari dubugati mosu nondero hamatila na liligili si ambureme mamaru luna nyuru luna ihini le hadugwe sino luna gufli launi suini lunalu habanya la nomada gusu anda luna dimure ni banghelu lehon luna chawa habanya la turaga iruguluba bungiu la diga litulu bungiu au mamaru ya uburugu gumaga sino Meriga Pakistan Afghanistan jara España Bélgica yebe
nigara wayebe Canada yebe litulu bungi wao eni ligilisi ao liligilisi Kristu ao niduhenyu niha niveli bailani na gunfarando le wamegeru baitida lereru bungi lumeredru wama kaisirahenyu suandan ibidenyu kabala waduga pero ringa no mutibuga lisui ni labri le lugufurando manu lereru bungi buido eni lebula mabagay duwama itara la degale wala gufurando manu le terengu belereru bungi sunhugu ya itara hinya kay aba muna eni ligibo gunyandi hu ebu le hishugube apostolo gu hama profetagu ani Yesu Kristu guanargu debu timati tida muna tuguya lida Kristu tunyura wagu wa muna tuguya lida kada tumegegu darilun tiabi lun ababola templo sandutu lida wabureme lidage hiuna wagunua kay aba muna ura hama hahibiri lun luba badinhula bungiu lao lani sifiri arihabumuti eni lao bale wadonura nuha tagumuho versikulo to teringu ya won wagela luba ba yabureme Yesu Kristo wagela liligili sibo abureme lutila waranseru nu wanigi wabagay lugawara bailan lida tarumani suanda la diga luba bungi utura lufana bungi utura lumege bungi utura lani bungi utura sianti uwa baila gufuranda wamani ni ha sun kate ile lida le aringa tali la lereru bungi ni duhanyu kata nyandi wala kala wagia bay lunti nyen baila wadage laush bala wadage ni ha niveli lani na gunfarando le ni ha lubay gufuranda wamani tida biri versikulo to abala muna wagia ka isamina bungi isamina Kristo katichigidi na bay muna to Kristo Jesus mamani asaya hatian hisa titelenu adiga mama laringu ya sai hatila tichigid na baymuna Kristo tichigid na baymuna el evangelio la ni Mateo capítulo 16 ni halaringu obure me Yesu Kristo au barana magdon ni ligilisin ligibo guba dubule na rara magdon ni ligilisin ka barara magdon ligilisin duhenyu Kristo kani ligilisin duhenyu Kristo ka tichigid na bay ligilisi Kristo ka balidi ho ligilisi Kristo Jesus ka salbaru balu ligelisi Kristu Jesus ligewe hogu wugrinya ligewe hawagu urinya ligewe hawagu iduhenyu of familias enteras wabureme Jesu Kristu lira eni ligibogu Kristu tinyuro wagu ligelisi Jesu Kristu lige dubule tima bay ligibogu bay warar magduwa kay simuna eni aba muna to deregu butula diga ligie guanar glanti dere bugu bay kasamini lubay lira إذا كاتلاني نعرف دهانين كريستو لا لوبي لا ليدها لا عرف دهاني كريستو لا لوبي لا ديمورها لريرو بلا كريستو وسبدي رجودا لا رف ده بلا كريستو واسق رجودا لجيلي ستواجيبون لجيبوجو نها ميمة إدارة بوجو ترى جدوا له عرف ده بيا أبوستولوج فلا همتي أبوستولوج لا رف ده يسوع كريستو ibini wagia ugunye la usun iserbiri la waligilisi sudini tilugia wafalaha bailani hale luwarana magdebo la ligilisi to ligibo gumeme arufu dahanile hasigra gdebe apostolug tu ligilisi halege habihi apostolug arufu dahani lumage Kristo Jesus hon leringa adiga hamai nuadiga mari ahi Yesu Kristo baichu baligumadi le hon discípulo go apostolug lu hadigni wadaga manule katanya diwageni duhanyi luwarana magdebo la ligilisi Yesu Kristo ligibo guwarufu dahan pero subusitinu saragwenu la wugirinya wadagi arara magdutu liligilisi bungiu kama waligilisin aba warara magdunu kama waban shati buriti warufu dahan madawa mutu lereru bungilu warufu dahanu hon eni aba buri wafagulu akomodaru wamanu lereru bungiu arengatu sandu buritu sudni tilalu gawara bela anunciar wamani o wasubudi regduni sunli konsehu bungiu tu luban tu liligilisin eni lige la buserube Kristo la subudire gudu wonja lugundu niha idere bugule lige wabihi beni sudin til wasigiru abunago ligibogo ahowa asigira iga gudu liligili sembure me la rufu da hanile rula libe Kristo won ido yinu taweri du baligili sila ulubuidun lugundu nyimbe rufu da hani buidu tani harumati lelube lidre gunu ligili silu taweri du la ulubuidu atwadi uoganika tale eberesehatu Eya bali lubuidu bungi wama niha tarengu bay sandu burutu eni laule lasura capítulo lebay adimure heina
wagia ke aba muna aba hadiwa ni hali samina bay Kristo ni halani bay Kristo modelu tuliligili silida dan leugunya bay adigali la aba muna aba solo muna hadage sungu bay la sagandi lugaru tarar magduwanya ligili sito la warufu da hanile hishu bay apostolugu eni gufiru mawati lidale haringu bay profeta guminila ura guatila arufu da hanile lumo meha dimure le haringu bay profeta gu ura guatila arufu da hanile luma sun arufu da hanile ruwa libay meha ura guatila dimure le adiga gufiru malani Kristu itaraliala adiga gufiru malani sifri itaraliala senti wairusuru harufu da amu maistrugu lu taweri duligilisi marufu da homa libido niga autuligilisi mafeidiro mai wadani asaya hatia arufu da haburi amu egoina lueri kata ituligilisi lube midra gulbola lu taweridon zedna nagagdo gudunwa aho waturi halereru bungi law igabri lebay lu warufu da habuidu tuligilisi taweridu baligilisi law lubuidon pero leba kate inspirar wa boligilisi sagwe lugawara belata subdironi Kristo en mabuli dabay kabugogu la furia de Paulo logo bugalira lugawara bela inspirar wa banyala lugawara bela la rufuduni bungiu inaru ni lehon lefege shuni lagu harita guluma hasamina lugawara bela gufuranda hamani lani gula bungiu hagia emera gula lubafu bungiu hada enila meme gaburile wasura adigali la bureme aba wadage ni ha modelu lani nei bagari le warihibay ni ha modelu lani nei sai bagari warihibay le lafidiru Kristo tubali ligili sin lugu foranda wamani hada getu wala lumutuni abureme mebera seguga raça tribu yenyen oneshani aba meme wagieli da Kristo Jesus hudiugu wamayebe mamo mayebe hudiugu ondere gwag dalado Kristo lida aba eniligeba show de tarara munyalali ligili silau lubuidu lau idere bugu veyu larigi veyu wahali bungi on luga fanambadi wala eni numada agumbira hanumutu luga wara bailan bishagu bungo lubadaru nu banigi luba Yesu Kristo gonya masunu nu baidale mishugo ga chansi buluga wara baila baharu lu Kristo agamba dibu hilali la bwagu wiri la binsielun eni lagura bahanyala luga wara baila taduru nu dimure ito banigi ugunye eni lubiabi luba subdiruni kaisi babureme eni kaisi basal baragale pinile buwa bureme ida baibugunu agu